Filipi a tumpi 3. Dinnak taktak. Thunetnak ih ka sim duhmi cu, u le nau pawl, Bawipa thawn nan pawlkomnak sungah nan lungawi uh. A hmaisa ih nan hnenih ka rak ngan ciami ngansal ding cu poi ka ti lo. Thungai ti ahcun ngansal hman hi nan hrangah a lo humhimtu a si sawn ding. Uico pawl kha ralring uh, thil ṭha lo a tuahtu minung pawl kha ralring uh, serh a tantu pawl kha ralring uh. Annih si loin kanmah sawn hi a dikmi serhtannak a cotu kan si. Ziangahtile Thlarau in Pathian kan bia ih kan nunnak cu Khrih Jesuh thawn kan pehzom awknak ruangah lungawinak in a khat. A lenglam ih tuahmi parah zianghman rinsannak ka nei lo. Cubangtuk a lenglam thlunmi pawl rinsan duh ahcun a rinsan theitu ka si ve ko. Zozo khal in lenglam ih thlunmi thil ka rinsan a si tiin a ruat ahcun cupa hnakin tam sinsin ih ruat ding sawn ka si. Zing 8 ka kim ah serhtanmi ka si. Suahkehnak lam ih ti ahcun Israel miphun Benjamin hrin Hebru ci ka si. Judah daan thlun lam ti ahcun Farasi mi ka si. Cumi ah ka ṭang zet ih Khristian pawl ka hrem. Daan thlun tahratin miding si theinak lam ahcun keimah cu mawh nei lo ka si. Sikhalsehla hlawknak ih ka rak ruahmi bangtuk thil pawl hi atu ahcun Khrih ruangah a zaten sunghnak ah ka ruat ṭheh zo. Hi thil pawl lawng an si lo, thil dang ziangtinkim khal hi ziang hmuahhmuah hnakin a sunglawi sawnmi ka Bawipa Khrih Jesuh ka thei ruangah cun sunnak pittawp ah ka ruat a si. Amah ruangah ziang hmuahhmuah cu ka hlon ṭheh, Khrih ka co theinak dingah le amah thawn tlamtling ih kan pehzom awk theinak dingah ziangzongza cu hnawmhne men ah ka ruat a si. Keimah tein dinnak ka neih nawn lo. Daan thlun tahratin ngahmi dinnak pawl khal ka neih nawn lo a si. Atu ih dinnak ka neihmi cu Khrih rinnak ruang ih pekmi dinnak a si. Rinnak sung ih Pathian hnen ihsin ka ngahmi dinnak a si. Ka duhmi cu Khrih le a thawhsalnak ih cahnak kha tep ve sehla, a tuarnak le a thihnak khalah tel ve sehla, cutiin thihnak ihsin nunnak ah thawhtersalmi si ve dingah ka ruahsanmi cu a si. Hmuitinmi pan in ka tlan. Hiti ka ti tikah ka thleng tumnak hmun ka thleng zo tinak a si lo, ka famkim zo ti khal a si lo. Khrih Jesuh in amah ih hrangah i kai ngah zo ruangah ka hrang ih a retmi zuamman co dingah hmailam ah ka nor rero a si. Ka u le ka nau pawl, cumi cu ka co ngah zo tiin ka ruat hrimhrim lo. Ka ruatmi cu pakhat lawng a si. Kan dunglam ih a luan ciami thil kha hngilhsal tahratin ka hmailam ih a ummi kha ban dingah ka dawi rero a si. Curuangah hmuitinmi lamah zuamman ngah dingin dingtein ka tlan. Cuih zuamman cu Pathian in Khrih Jesuh sung ihsin kumkhua nung dingah in run kawhnak kha a si. Thlarau lam ih pitling kannih pawl kan zatein hi bangtuk thinlung nei ciar ding kan si. Sikhalsehla mi hrekkhat in thinlung puhdan dang nan nei a si ahcun, cumi cu Pathian in fiangtein nan hnenah a langter ding. Cuih hlan sung cu tuih ni tiang kan thlunmi daan thlun in hmailam ah feh tlang uh si. U le nau pawl, ka nundan hi i cawng ringring uh. Nan zoh dingah nan mithmai ah zohṭhim ding ṭhami ka ret zo ih cumi a thluntu pawl kha zoh ringring uh. Mi tampi cu an nundan ruangah Khrih thinglamtah ih ral ah an cang ti kha ka rak lo sim ṭheu vekin atu khalah mitthli thawn ka lo sim sal a si. Cu pawl cu hell ah an thleng ding, ziangahtile an Pathian cu an taksa duhnak lawng a si. An thil tuahmi hi zahpi tlak a si nain an hmaingalnak ah a cang riangri. Hi leikhawvel thil pawl lawnglawng an ruat. Sikhalsehla kannih cu vancung ram minung kan si ih kanmah runtu Bawi Jesuh Khrih vancung ihsin a rat ding kha kan hngak. Amah in a ṭonṭa ih a thi theimi kan pumsa ruangpi hi a sunglawimi amah ih ruangpi bangtuk ah a thleng ding. Cumi tuahsuaknak dingah ziang hmuahhmuah amah ih uknak hnuai ih ret theinak cahnak huham a neihmi kha a hmang ding a si. Filipi a tumpi 3.